saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ matukũ 21 mwainĩ wa kelĩ mwakanĩ wa 2023. Ndienda kũkethya mũsyaĩĩsya watinda ata, na ndiosa mwanya ũngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo. Teresia Mwende etwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, eka twambe kwona katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na ndongoi ya Azimio kũtũla mũtĩ silikalĩ ya Ruto kana yĩna wĩananu kũany'a mawĩa ma silikalĩ. Ĩlembeta ya Ũkamba kũendeea na kũketha silikalĩnĩ ya Ruto na kwĩthĩwa yakũnĩie Raila kura. Wavinya Ndeti kũweta silikalĩ ya Masakũ nĩ kwaka nyũmba sya ndĩvi sya nthĩ kwa ene nthĩ ala avinyĩĩe. Na mwaitũ ũmwe kũya Makueni kwĩtya ũtethyo wa kũitĩthya mwana wake ũla mwimbu kĩtuo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya mũsyaĩĩsya tũtambanie ĩmwe na tũyatĩanĩa nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio Raila Odinga nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kĩla waweta ta yĩendeeyete na kũaany'a Akenya mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ, vala waweta ĩseso ya kũnengane myanya ya ũtongoi silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Mbaĩ imwe na ila itanaakwata mbau ngwatanĩo ya Kenya Kwanza nĩivathũlĩtwe mũno na kũnengwa myanya mĩnini ya ũthũkũmi nthĩnĩ wa silikalĩ ya William Ruto. Onesmus Kyalo nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Ndongoi sya ngwatanĩo ya kĩũteti Azimio One Kenya Alliance matongwa nĩ Raila Odinga, Martha Karua, Eugene Wamalwa, seneta wa kaunti ya Kitui Nokokio Wambua, mũnini wa gavana wa kaunti ya Kitui Augustine Wambua Kanani, spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kelvin Kinengo Katisya, ndongoi sya makanisa katĩ wa ndongoi ingĩ nĩmavika kyathĩnĩ kya kũmumasya Gabriel Wambua Mutua, ũla ũsyaanĩw'e na Profesa Makau Mutua, ũtũinĩ wa Ngĩĩnĩ sub-location ya Mũtune vaa Kitui kya Katĩ. Aineena na makili ma ene nthĩ, Raila nĩwaweta silikalĩ ya Kenya Kwanza ungu wa Mũsumbĩ William Ruto ta yĩendee kwaany'a ene nthĩ kwa mĩsingi ya kĩmbaĩ kwa kĩla waweta mbaĩ syonthe nĩla itanakwata mbau Kenya Kwanza ĩvindanĩ ya kĩũteti ta itengetwe nĩ silikalĩ ĩĩ. Vala waweta mbaĩ ila itanakwata myanya ya kĩũthũkũmi silikalĩnĩ ĩĩ nĩ ila itanakwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza. Ukiangalia baraza ya mawaziri, wameweka Wakamba wawili. Waluhya si wawili. Jaluo moja. Pwani wawili. Kulikuwa kabila moja, watu watano. Wengine watu tisa. Na kabila unakuta kama Kisii, hata mmoja hawateui. Wanasema kwamba nyinyi hamkutupiga sisi kura, nyinyi mtakaa kando kwanza. Sasa hao jamaa wanataka kugawanya nchi yetu kwa msingi ya ubaguzi. Manake vile jamaa wengine wamesema, kila Mkenya anatoa ushuru. Ĩngĩ Raila nĩwaweta silikalĩ ya Kenya Kwanza ta yĩemete nĩ kũtheesya ngalama sya mĩkalĩle kuma yosa ũtongoi wa nthĩ ĩĩ, vala waweta ngalama sya mĩkalĩle ta siendee na kwambata, na silikalĩ no yĩendee na kwambatya koti. Aiweta ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance ta yĩĩ na ũsũngĩo wa kũtheesya ngalama sya mĩkalĩle. Ndani ya miezi 6 peke yake, walitoa ahadi mingi kwa wananchi wakati ile. Oh, sisi tukishika, tutaangalia maslahi ya watu wa chini, si hustlers, tutaangalia mambo yao, si mambo ya kina mama tutaangalia, gharama tutapunguza chini na kadhalika. Yale yote yalikuwa ni porojo tu. Sisi tulikuwa tumesema tukishika namna hii, tutaangalia maslahi ya wale maskini. Tulisema tutaangalia mambo ya elimu, watoto wataweza kusoma sawasawa. Na tulisema wale maskini zaidi, tutawapatia nguruwe sita. O na wĩ o vo, Raila nĩwaweta ngwatanĩo ya Azimio nĩyo yasindĩte kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ mũvĩtu, vala waweta ta matongoetye kauntinĩ 32, o na kwĩthĩa koti ĩnavalũkilye ĩkoani ya kũtetea ũsindi woo. Yote ya Azimio ilikuwa juu kabisa. Kila kaunti yote, iwe ni Kitui, iwe ni Makueni na Machakos, Azimio ilikuwa inaendelea juu zaidi, mkasema inawezekana. Nataka mjue hamkuwa peke yenu. Katika counties 47 ya taifa la Kenya, Azimio ilishinda kura kwa counties 32. 32, wale walishinda tu kwa counties 15 peke yake. Na hivyo ni kweli ilikuwa. Nake Mwandu Martha Karua na ũla etamanĩte Raila Odinga nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nĩwaweta mũsindi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ aĩ Raila Odinga, ona kwĩthĩa koti mũnene ũnavalũkilye ĩkwanio mekwetye ene nthĩ kũmatũngĩa ũsindi woo. Mwelewe kama Wakenya, nyinyi ndio mko na nguvu. Kikatiba, mwananchi ndiye koti ya mwisho. Hata mahakama ya Kenya, ushukani inachukua kutoka kwa mwananchi. Bunge la Kenya, ushukani linachukua kutoka kwenu. Na hata rais na baraza la mawaziri, ushukani linachukua kutoka kwenu. Na nikisema rais, simaanishi nani, yule rais natambua ni Raila Amolo Odinga. Mtu mwingine asifikirie ni yeye nilikuwa naelezea. Sasa nataka kusema wananchi ndio wako na mamlaka ya kuondoa mtu akishindwa na kazi. You are the final authority. Tulienda mahakamani, hatukupata haki. Hatukupata haki kwa Chebukati. Haturudi kwao tena, tuko kwa wananchi, tuko mikononi mwenu, na haki tunatafuta si yetu kibinafsi, haki ni yenu. Wewe ndio unanyimwa chakula, sababu bei ikiwa juu na mfuko hauna pesa ya kutosha, we na watoto ndio mtalala njaa. Serikali ya kweli inajali wananchi. Nake seneta wa kaunti ya Kitui Nĩkũkĩ Wambua aineena nthĩnĩ wa ĩkomano ĩĩ nĩwamũkonany'a ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Ngilu na ĩseso ya kwenda kũmatwaa amwe ma atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na kũmalikya ngalĩko ya silikalĩ ya Kenya Kwanza, kwa kĩla waweta kũlea kũvika kwa Ngilu nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nĩ kwonany'a kana nde ĩmwe na ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance. Baba, when we were campaigning, you know very well, we joined hands with our sister, the former governor of Kitui, Charity. Akatembea na sisi. Lakini sasa, as we speak today, it's a big shame that Baba, you are here and Charity is not here. It's a big shame, Baba, that huyu Charity sasa ndiye anapigia watu simu hapa Kitui, Machakos, Makueni, anataka kupeleka watu kwa Ruto. It's a shame. It's a big shame. Na sisi tunasema, sisi Baba, tutasimama imara na wewe. Kando vitu mwazi atende. Mwazi huu. Sisi tunasimama imara na wewe, Baba. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mũtũnĩ ĩla ĩ Kĩtui kya Katĩ va kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. O kavindanĩ kau, ĩlembeta ya Ũkamba kwa vanene no ĩendee kũketha kuma silikalĩnĩ ya President William Ruto, o na kũtw'ĩka kula syake mbingĩ yonoisye kyondonĩ kya ndongoi ya ũlei Raila Odinga. Kuma myanya ya maminista, ma PS, board kĩvathũkany'o sya silikalĩ, na oyu mĩtũkĩ angĩ no meteelete kwĩkwatĩa myanya silikalĩnĩ ĩĩ ta andĩki aũngamĩi kana Chief Administrative Secretaries. Vilingi wa maũvoo yu wĩthiana nĩkĩ President William Ruto ũtwie sila kũtambany'a na mbaĩ ya Mũkamba silikalĩnĩ yake, o esĩ nesa nĩvatonyeka mũsindani wake mũnene kulanĩ nene syũkĩte akethĩwa ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka ungu wa Azimio One Kenya. Maũndũ aa onthe eĩka kwa ũlau kana nĩ mĩsolo ya kĩũteti ũkĩte wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Benjamin Mwaka nĩwatũthianĩa ĩ ngewa. Kuma President William Ruto anyuvwa, ethĩĩtwe savalĩnĩ ĩmwe ndambũku na mbaĩ ya Mũkamba nthĩnĩ wa ĩseso ya kũseũvya silikalĩ yake. Ambĩĩie na kũaa myanya ya maminista, vala Ũkamba wakwatie myanya ĩlĩ, ookĩa myanya ya andĩki atĩnĩka, yaani ma PS, vala Ũkamba wakethie myanya ĩngĩ ĩtatũ. Na kĩĩ kĩtaneany'a o ministry-inĩ ii, nĩvatonyeka akavekĩa anyanya make angĩ aingĩ Ũkamba myanyanĩ ya maminista ũngamĩi, yaani Chief Administrative Secretaries, Kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba listinĩ ĩĩ ya ala mavanĩĩe kwĩkĩthw'a interview nĩ mũvĩa wa kũandĩka athũkũmi wa silikalĩ, yaani PSC, Doctor Victor Kioko Munyaka, na mũkiti wa ũyumbe na UDA kĩlĩonĩ mbunge kya Yatta kulanĩ mbĩtu Mwandu Anastasia Mũthĩni Mwendo nĩmo matongoetye nthĩnĩ wa kaũntĩ ya Masakũ. Masakũ mambetie kĩvĩlanĩ nũndũ wa kwona nĩũngamĩte na William Ruto, lakini endo maasua Ruto ona tũte kĩvĩlanĩ nũkũlilikana Akamba, nũendete Akamba na nũkũmathũkũma. Kaũntĩnĩ ya Makueni, ũla ũnaĩ mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ Mwandu Adelina Mwau, na ĩndĩ kũya Kitui listinĩ matongoew'e nĩ mũtangaasi wĩ nguma Boni Mũsambĩ. Aingĩ ala makũlĩtye myanya ĩĩ manaĩ anyanya ma vakuvĩ ma President William Ruto ũtetinĩ ũnavĩtie wa ũsumbĩ. Ithyĩ nĩtũendee na ũfaidĩka mũno. Nĩtwonete aitũnenga ma ministers na akatũsyoka atatũnena ma PS. Na yuyu no nĩsĩ ona ĩno yũkĩte ya CAS no tũũnewa. Na ve appointment ingĩ mbingĩ. Ateti mwavulĩnĩ wa UDA methĩĩtwe maimasukuma mũno aatĩĩi ma kyama kya Wiper Ũkamba kwĩtĩkĩlya mbaĩ ĩĩ ĩkwatĩanĩe na silikalĩ ya oyu, no kana ĩkethe matunda maingĩ ũtongoinĩ wa oyu. Ũtee na mĩvĩa ya silikalĩ nthĩnĩ wa board kĩvathũkany'o, President no ũnenganĩte myanya kauta ya mĩtũkĩ ĩimavikĩa ũla waĩ mũyumbe wa Kĩlome Mwandu Regina Ndambuki na ũla ũnaĩ minista kaũntĩnĩ ya Makueni Bob Kĩsyũla. Ona mwene kĩvĩla wa UDA Johnson Nduya Mũthama ndũnakwatie kĩvalũa nzamanĩ ya ũthũkũmi wa mbunge, vamwe na Benedict Mwasya, ũla oyu ũnakwatie mwanya nzamanĩ ya kũaa ũthwii wa nthĩ, CRA. Kwoou nyie nĩona tũtaendee naĩ, na Mũkamba yu aĩle kwĩyumya tũkakwata Ruto kw'oko mũno vyũ, nũndũ mũyenda na tũtekwenda, mũtumĩa ũyũ nũnũũthi myaka 10. Na tũkesa kwĩkala nza myaka 10, twĩ regret mũno vyũ ithyĩ ta Akamba. Na yu metho onthe masyaĩĩsye President William Ruto no kana kũthiana enenga aaũ myanya ya CAS ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Veona ateti angĩ aingĩ ala ona ĩtina wa kũmũkwata mbau President Ruto ũtetinĩ mũvĩtu meo mbevonĩ, aingĩ moo ala manetasya ivĩla sya ũyumbe no Fred Mũteti, mũnyanya wa tene wa President William Ruto, ũla ona ĩtina wa President kwĩtĩkĩthya anyuvwe ta mũyumbe wa mbunge ya nthĩ sya Africa umĩlonĩ wa sua, Yala, wavikĩie kũvalũkw'a nĩ kula ya ayumbe. Nĩtwĩe ndithũkũma kyamanĩ kya mũsumbĩ kĩla kyetawa URP, na kĩĩ kya UDA. Ndwĩe nĩ mũthũkũmi wa kĩwango kya ĩũlũ, na nĩnthũkũmĩte Kenya nesa. Aatĩĩi ma Azimio ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na mũno mũno ma kyama kya Wiper, ona kũtw'ĩka meweta myanya ĩĩ nĩ mĩseo, meweta nĩvatonyeka ve na ũsoli mũnene wĩ nthĩnĩ wa kũtwekya vinya wa Kalonzo nthĩnĩ wa ũteti ũkĩte wa ũsumbĩ. President wa Kenya ũla ithyĩ ta Azimio tũnaisye tũyũmũrecognize nũndũ nĩwang'eie kura. Ũũ ũyu aendeesye campaign sya 2027. Kũu no mpaka akuane kĩla vandũ vonthe. Kũu andũ aa monthe waandĩkĩte Ũkambanĩ monthe nĩ nguano. Na nĩngũkũlya andũ asu manosiwe nĩ vaati malika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, matũetee maendeeo Ũkambanĩ. O na kau nĩtũendee na ũnyungĩo kĩndũ, labda no tũkwenda kũsisya ũtonya ũdilute ũito wa Kalonzo ta we kingpin witũ wa Ũkamba. Kwoou, i appointment nĩ sawa, nĩtũsyĩtĩkĩlya nũndũ nĩ syana sitũ inengiwe myanya, na nengĩ twĩĩkwatya manewa appointment nĩmeũka tũmathũkũme naitũ tũete maendeeo kĩsionĩ. Kĩla tũenda Ũkamba nĩ maendeeo, ti kelele. Kuma vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩnĩ wa Ilovi, ndilivotĩa vilingi wa maũvoo nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea mũndũ wĩ Benjamin. Tũiendeea nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masaku Wavinya Ndeti nĩwaelesya kana silikalĩ yake nĩyumĩtye kũmakĩa ene nthĩ nyũmba sya ndĩvi sya nthĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya vai mwene nthĩ ũnakosa vandũ va kwĩkala. Aineena ĩtina wa kwĩkĩa saii wĩw'ano na ĩshirika yĩmwe yĩte ya kĩsilikalĩ ya Habit for Humanity Kenya, yĩla yakĩte mĩsyĩ 13 nyũmba sya ndĩvi sya nthĩ kũya kĩsionĩ kya Kĩasa nĩ Kyumbi kauntinĩ ya Masaku. Wavinya nĩwaweta kana ũwau wa ĩkua ya corona nĩwakũnie vanene ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Kidogo, kidogo. Oneena na kameme kaa ĩtina wa ĩseso yĩĩ, ngavana ũũ nĩwaweta kana ndoto yake ya ekali ala mavinyĩe kauntinĩ ĩĩ kwĩkala mawĩthyũlũlũkonĩ maĩlu nĩyambĩĩe kwanĩa ũtũngĩa ĩshirika yĩĩ mũvea kwa ĩseso yĩĩ. My agenda to achieve affordable housing for Machakos County residents in order to provide support for more families in need of decent housing in Machakos County is now more alive than ever before. We have signed a memorandum of understanding, MOU, between the County Government of Machakos and the Habitat for Humanity Kenya on how to achieve affordable housing for Machakos County residents. The MOU provides a framework of cooperation within which the Habitat for Humanity Kenya and the County Government of Machakos shall collaborate to create an enabling environment for affordable housing, improved basic infrastructure and services for decent homes. Wavinya ĩngĩ nĩwaweta kana mwoloto ũũ wa affordable housing wĩũka kavindanĩ kala ekali aingĩ maendee na kwĩyũkĩlya kĩuchumi ĩtina wa nthĩ ĩĩ ya Kenya kwĩthwa ĩnakũnĩkie vanene kumana na ũwau wa ĩkua ya corona. Signing of this MOU comes at a perfect time when locals are still trying to lift themselves from the tough economic times occasioned by COVID-19 and climate change. Ladies and gentlemen, it is becoming increasingly difficult for vulnerable families to own a decent home in this post-COVID period. Owning a decent home remains a big challenge for most families here in Machakos County and around the world. My government is committed to embracing strategic partnership like the one we are witnessing today with the Habitat for Humanity Kenya. O ta ũu Ndeti nĩwaweta kana mĩradi yonthe ĩla ĩkaĩtwe kauntinĩ ĩĩ ĩkavikĩa mwene nzĩ ũthingĩlĩĩle kana ũtongoi wake nĩwĩkĩĩte ũito kũthũkũma ũte na ũseleke. My doors are always open, and they'll always be open for you. And my county assembly is here. They are supporting us 101% on the projects. To assure you, Machakos County is a corruption-free zone. Anything that you bring to Machakos County will go to our people, the people who need it. Ovisaa mũnene shirikanĩ ĩĩ ya Habitat for Humanity Kenya ũneena nĩwaweta kana nĩ ĩseso ĩla ĩvanĩwe kwaĩlangya mawĩthyũlũlũko ma andũ ma ũkwati mũnini. Common goals. And we know housing is certainly not the only need, and we have many, many needs. But as Morris said, in many ways, it's a foundation for so many other things. And we think about a child growing up. What we know, and the data is so clear, is a child growing up in safe, adequate housing, they stay healthier, they do better in school, and then they have the foundation from which to go out and build a life. If we pull housing out of that equation, we see worse health outcomes, worse educational outcomes, and we see children stuck in a cycle of poverty. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ ovisaa mũnene shirikanĩ yĩĩ vaa nthĩ ya Kenya, ũla waumbũla kana mũlati ũũ wa kwaka nyũmba ii 13 ũnakuie ĩvinda ya mwaka ũmwe kwa ngarama ya silingi milioni 20. Last one year, that accumulates to almost around 20 million shillings, Your Excellency. And over and above that, we are committed to ensuring that beyond just the housings that we are providing, there are other initiatives that we have discussed and that we are looking at. First and foremost, within the next few months, we'll be equipping Machakos School for the Deaf with a computer center. We'll be equipping their library with a computer center. And over and above that, we've identified 10 schools across Machakos that will actually be giving computer libraries that will actually be equipped. Kũripoti Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Twĩtiana na ngewa ĩsu ya Lina, nĩ kana mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kangundo kauntinĩ ya Masakũ, Wakili Fabian Chule Muli, nĩwendekethya aũngamĩi ma masukulu kana alimũ anene methĩwe na ũneenany'a na asyai kũkonya ndĩvi sya maelo na makoani ma masukulu. Kĩĩ aweta nĩkĩũtetheesya vanene kũola masaa ala amanyĩw'a methĩĩtwe maitũmĩa kũlatya mbesa mũsyĩ, o yĩla asyai aingĩ mavinyĩĩtwe nĩ ngalama ya kĩmĩkalĩle. Ĩngĩ nĩwathana kũkwata kĩsomo mbau na kũnenga amanyĩw'a mawĩthyũlũlũko maseo ma kũsomea kwĩanĩsya ndoto syoo, aiweta kana vai kĩndũ kĩngĩ kya vata mbee wa masomo kwa amanyĩw'a. Mũyũmbe ũũ nĩwaweta ĩngĩ vata wa kũkwatĩanĩa na atongoi angĩ kwaĩlya ũthũkũmi kwa mwene nthĩ, na ti ĩvinda ya ũteti, ĩndĩ nĩ ya kũtethya ene nthĩ. Aneena kĩĩ kavinda kala wavingũa ĩseso ya kũnyaĩĩkĩsya amanyĩw'a ilovia sya basarĩ kĩsionĩ kyake sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kathithya Ma. Boni Mũtĩsya nĩwavika kyathĩnĩ kĩu na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Ivingũa ĩseso yĩĩ ya kũnyaĩĩsya syĩki kana ilovia sya mbasarĩ kwĩ masukulu kĩvathũkany'o ma kĩlio mbunge kyake, mũyũmbe Fabian Mũli nĩwaweta kana ve na vata asyai makethĩwa maineenany'a na alimũ anene ma masukulu. Three, the amount which CDF will be paying and the amount ile mzazi anaweza lipa. Tutaangalia kama tutaachia mzazi 2,000 ama 1,000 per year. Hiyo ingine tuambie mwalimu, sisi tunalipa hii na mzazi alipe ingine, ndio watoto waweze kukaa kwa shule. Mũno mũno maovisi ma ilio mbunge kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmaĩva ilovia ve ĩvinda na mainavikĩa na ũtũmwa mĩsyĩ. So we are coming up with a strategic plan to make sure that all our students remain in the school under MOU with the teachers. Lazima tukae chini, tu agree. Tuseme kama per year unaitisha 9,000, sisi kama CDF ile tunaweza lipa, na tuseme tutaki kuona mtoto kwa barabara. Kumana na mathĩna kĩvathũkany'o nĩwaelesya kana nĩvatonyeka asyai aingĩ makethĩwa na makoani ma sukulu ma mwaka mũthelu. No nginya alimũ anene kana aũngamĩi wa masukulu mamanye nzĩa ila asyai meũvikĩĩa kũmina makoani moo vate ũmakalata, kũmalasimĩthya kumya mbesa o yĩla matatonya. Ni wewe mwalimu ukae chini na wazazi, ujue vile utaitisha ile balance. Kama tumesema mzazi analipa 2,000 per year, unaweza mwambia alete 200 per month. So yote itaisha. Kwa hivyo walimu wetu tunawaomba, tumeachilia 14 million, watoto wakae kwa shule, alafu mkuje mtuone, tujue vile wataendelea kukaa kwa shule. Tuko na wale wa zile balance za last years, hizo mnaweza leta kwa ofisi, tukae, tuongee, tujue mzazi amelemewa wapi, mtoto atakaa shule aje. Kwa hivyo Kĩsomo aweta no ũndũ wa vata vyũ ũla ũtonya ũnengeleelw'a amanyĩw'a ala mekwĩana nũndũ wa ũnĩ woo. Salama na ikuu. Kumana na maũndũ ma kĩmĩkalĩle kwenda ũvĩndũka, nĩvatonyeka asyai aingĩ makethĩwa mate na ũkwati wa ũsomethya. With a strategic plan to save this constituency in matters of education. Hiyo tunatengeneza, juu unajua uchumi imekuwa ngumu. Climate change imechapa kilimo, hakuna kitu. Economy imepanda, mafuta imepanda. Sasa tunataka tuangalie, tu invest na masomo na hawa wanafunzi. Amenda atongoi kwĩthĩwa ngelekany'o nzeo kwa andũ ala mamanyuvie, aiweta kana nĩ ĩvinda ya ũkwatĩanĩa na kũthũkũma, na ĩngĩ kana ti ĩvinda ya ũteti, na kĩla atongoi malĩse kwĩthĩwa maĩka nĩ kũthũkũma mwene nthĩ. The system of working Kangundo has changed. No talking, it is working. Mpelekee watu pesa, mi niende ile pesa ingine. Si hapo tuko sawa? Sisi Kangundo yote tutahakikisha tunafanya na kila mtu, tutahakikisha, najua bado kuna office ya assistant chief, kuna chief, kuna wa ACC offices. Hizo zote, kuna office, kuna renovation ya police offices. Hizo zote ziko kwa plan ya Fabian. Na siasa iliisha, sasa ni kufanya kazi. Masukulu kana mawĩthyũlũlũko ala amanyĩw'a meũsomea nĩwendekethya aingĩ methĩwe me ma kwaĩla na kwaĩlya ala me kĩsionĩ kyake kana kĩlio mbunge kĩĩ kya Kangundo, na ĩndĩ kwĩthĩwa me ũunĩko mũnene kwĩ amanyĩw'a ala meteelete kwĩka mĩtiani ya kũmatetheesya nthĩnĩ wa ĩvinda yoo yũkĩte. Ilikuwa tu kitu kidogo, sasa tunasema all the classes za Kangundo mpaka tukue modern school. We be building four classes, iko tiles, iko ceiling, a modern class. Whether ni primary school ama secondary school, ule mwalimu ako Nairobi, ule mtoto ako Nairobi, ni ule ako Kangundo. Tusome na maringo, tusome tukiwa watu proud, to become good, proud leaders. Tusiwe leader mean, hataki community endelee. Kwa hivyo, hiyo yote nimeshukuru. Tumepangisha pia, tunajua mambo ya maji inasumbua watu. Kuna barabara huko chini mbaya zote. Hizo zote, endeni mwambie wazazi, zote tumezipangisha na hakuna kitu tunaacha kama haijashikwa. Kuma Kangundo kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngewa ĩsu ya Boni Mũtĩsya ĩtũnenga ĩvuso twosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Tũtambũĩ ũthyũmũonĩ, nenda ũsoma ũtũmani watũmwa nĩ Caleb Mũtukũ Mũtiso ĩũlũ wa ngewa ĩla ngũsomeie ya mbee, ĩũlũ wa ndambũka ya Raila Odinga kũya ngalĩko sya Kitui, na aĩtye Raila eka kũtũthekeea, nowe wambĩĩie kĩvũthya kĩu kya kwasya Akamba nĩ ta aka. Maikĩima, eka ndikaminie. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, katwambe kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo. Ndũkathi vaasa, tũsyokethetye. Vilingi wa Maũvoo. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mwana ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na Twaĩlĩtwe transplant saa syana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa ona ũkatema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Goshen Medical and Technical College Thika. Ũka ũkwate diploma na certificate ya course sya medical ta nursing, theatre technology, health records, orthopedic na trauma medicine, nursing aid, medical engineering, laboratory science technology, community health and nutrition. Courses sya technical skills ta catering na hotel management, food na beverage production, hairdressing na beauty therapy kana cosmetology, fashion na design, ICT, na computer packages vate ndĩvi kwa amanyĩw'a maitũ. Ndĩvi sitũ nĩsianĩe mũvuko waku. Mĩtianĩ yitũ nĩ ya KNEC, Nursing Council of Kenya, NITA, CDACC, na ingĩ mbingĩ. Nĩtũmanthĩaa amanyĩw'a maitũ attachments, na twĩ na nyũmba nzeo na ntheu sya kũkoma amanyĩw'a. Twĩ Thika Makongenĩ, lelũnĩ wa Garissa Highway, ĩtina wa Leather Industries. Wosani wa mwei wa katatũ na mwei wa katano nũendee. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0750264044 kana 0722799388. Goshen Medical and Technical College Thika, empowering future professionals. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ĩngĩ, tũendeeye ĩmwe. Silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũima, ũĩmi na indo ũvanĩte kwambĩĩsya mũlati wa kũsũvĩa indo isionĩ ila ikũnĩkĩte nĩ mũnyao nthĩnĩ wa kaunti 21 na nthĩ thanthatũ yĩvo Somalia, Ethiopia, Djibouti na nthĩ ya Kenya. Mũlati ũla nĩ wa kĩmanza kya silingi milioni 360.5 ungu wa vengi wa World Bank. Kaunti ya Kitui na Makueni nĩ katĩ wa kaunti ila ivanĩĩtwe kũtetheka nĩ mũlati ũũ, ala ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior ũkũweta kana nũũtetheesya vanene aĩthi ma indo kwa nzĩa kĩvathũkany'o ta kũmanthĩwa ndũnyũ sya indo syoo. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa Devolution, Teresia Mbaika, vala wenda silikalĩ ii sya kaunti kũthũkũma syĩ mwamba na silikalĩ nene kwĩkĩĩthya mũlati ũũ nĩwavikĩĩa na kwaĩla. Angelina Mose kuma Kĩsũanĩ ena ĩ ngewa. Magavana kuma kauntinĩ 21 nĩmaendee kũsomethw'a kũatĩanĩa na walany'o wa mũlati ũũ, na ũla ũvanĩte kũĩkĩĩthya kana indo isionĩ ila ikũnĩkĩte mũno nĩ mũnyao nĩsyatetheka kwa nzĩa kĩvathũkany'o, ta kũmanzĩa aĩthi ndũnyũ, o vamwe na kũĩkĩĩthya kana indo syoo nĩsyakwata insurance, nĩ kana kavindanĩ ka mbanga mavikĩe kũtũngĩwa ngalama, vala mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa silikalĩ sya mĩtiũko Teresia Mbaika ũkũweta kana aĩthi aingĩ nĩmakũnĩkĩte mũno nĩ mũnyao na kũvikĩĩa kwasya namba nene ya indo syoo, vala weta kana mũlati ũũ wambĩĩswe wĩthĩwa ne ũvuũkyo mũnene kwĩ aĩthi vaa nthĩ ya Kenya. Na project ĩno yĩsisya syĩndũ imwe ta insurance, ũkethĩa andũ nĩma insure mifugo yoo in case of the disasters tũkwete ku experience, ũkethĩa nĩmaĩvwa. Na pia kũete biashara katĩ wa andũ public and also the private sector, kana akũni ma biashara, kwongeleela ũeti kumana na biashara katika sekta ya kũĩthya malondu, ng'ombe, mbũi, ũkethĩa ntha nĩ industry ya the skin, leather industry nĩyatũmĩwa ũndũ vaĩlĩte. At the end of the day, nĩ kana yongeleele ũeti na mbesa katika mĩvukonĩ ya andũ ala maĩthasya. Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nũkũweta kana aĩmi kauntinĩ isu 21 nĩmakwatĩte wasyo mũnene vala ũkũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kũlea kwĩkĩa mawalany'o me mwanya ma kũmeta na aĩmi. Aiweta kana walany'o wa kũmathooea aĩmi indo na kũmanza ndũnyũ nzĩ sya nza wĩnakwatĩĩwa. Jambo hili limesumbua kaunti hizi 21 ama 22 ama tatu, kwa sababu jambo hili halijaangaziwa na hatujaona serikali kuu ikitia maanani jambo hili. Ripoti ambazo zimefika na ripoti ambazo ziko katika kamati mbalimbali za serikali zinaonyesha kwamba mifugo wengi wameaga dunia na watu wamepoteza mali nyingi sana. Mpango ambao ulikuwa umetengezwa hapo awali wa livestock offtake, hatujasikia jambo lolote ambalo limekuwa likifanyika. Ndongoi ii nĩsyakathĩĩa vanene walany'o wa mũlati ũũ vala maweta kana wavĩtũkĩthw'a nũkwĩthĩwa na ũunĩko mũnene kwĩ aĩthi kauntinĩ isu. Kwoou mũradi ũyũ, ĩla ũthi andũ wĩthĩa nĩma insure indo syoo, nĩmeentha na kĩw'ũ, nĩmeentha na syĩndũ ila itonya ũmatuma maendeea na kwĩntha matonya kwĩntha na mbesa makũna maũndũ moo, makaũĩa ona indo lĩu, makaentha na lĩu o naw'o wa ũya. Kwoou mũradi ũyũ nĩ mũseo, wĩna funding nzeo. Kwoou ũna we implementiwa nesa, which I'm very sure nĩkĩũthi kwĩkĩka, nĩũkwĩntha na manufaa maingĩ kwa ene nthĩ. Si kufaidika kwa sababu ni wakati wa ukame, ni kufaidika na kupata soko nzuri, kwa sababu takriban sisi ambapo kama nchi ya Kenya hatujapata nafasi ya kufanya kitu kinaitwa beef export ambayo tulipata katika nchi za Uingereza. Hatujaweza kuexport nyama ama beef, na ni jambo ambalo linakera kwa sababu tuna mifugo wengi. Mũlati ũũ nĩ wa kĩmasa kya silingi milioni 366.5, na ũla ũkwĩthĩwa ũitwaiwa kauntinĩ 21 na nthĩ thanthatũ yĩvo Ethiopia, Somalia, Djibouti na Kenya, na ũla ũkwĩthĩwa ũiũngamĩwa nĩ vengi wa World Bank, o ta ũndũ mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũĩmi na indo, Hilary Kimtai, ũkũelesya. This is, the project is called DRIVE, which means De-risking, Inclusion and Value Enhancement for the Pastoral Economies in the Horn of Africa. Now, this is a project cost in terms of millions. It is 360.5 million, which has two components, grants from GRIF and fund financing from IDA, which is the World Bank. Kavindanĩ kau, mũnini wa mwene kĩvĩla nzamanĩ ya magavana na ũla nĩ gavana kaunti ya Wajir, Ahmed Abdullahi, nĩwenda silikalĩ syĩ ilĩ kũthũkũma syĩ mũamba kũĩkĩĩthya mũlati ũũ nĩwaĩla. It's paramount that we collaborate and work together on strategies that promote and build a resilient livestock sector. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Memba wa mbunge ya Kitui kuma wodinĩ ya Nzambani, Joseph Musyoka, nũvũthĩĩisye ngewa ila syendeeye kana vena nguthu ya amemba ma mbunge ya Kitui mena ivathũkany'o na ngavana wa kaunti ĩsu, Doctor Julius Makau Malombe. Musyoka aneena na ene nthĩ sokonĩ wa Nzambani, na vala ũwetie vai kaũ ũendeeyete katĩ woo na ũkava wa silikalĩ ya Kitui, na mo ta amemba ma mbunge ya Kitui meyũmbanĩtye kũthũkũma na ngavana Malombe nĩ kana kwaĩlya ũthũkũmi wa kaunti ĩsu ya Kitui. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. MCA wa wodi ya Nzambani ĩla ĩ Kitui kya umĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, Joseph Musyoka, nĩwaweta kana mbunge ya kaunti ya Kitui ĩtaĩ ngwatanĩo na ũkava wa silikalĩ kwĩsĩla kũla kwĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe. Musyoka nĩwaweta ala mekwĩsilya amemba ma mbunge ĩĩ ya Kitui ta mena ivathũkany'o na ngavana wa kaunti ya Kitui nĩ nzeke. Aiongela mo ta amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmakwatĩte kw'oko ngavana no kana kũsongya kaunti ya Kitui na mbee kĩ maendeeo. Ineno syonthe sya kũtw'ĩka gavana no kũkwatĩsw'a kaũ nĩ ma MCA. Lakini ona mwĩw'a gavana akakwatĩsw'a kaũ, mwana Mbita ndakethĩa vu. Na ningĩ ti ũw'o? Kũkaa na koma nondo inya kekawata. Ti ũkono ĩ. Na kakĩkata ĩ. Yaani nondo ĩla nũkwĩkumya iia ya andũ ma Nzambanĩ monge mavũne nyangũsyoka kwĩkũma. Ũndũ ũsu no ũtonyeke. Kw'oko kũvĩtĩ kwete gavana kw'oko, yaana ĩũlũ wa yaana. One mbunge yonthe, vai mũndũ kũkwa gavana. Wĩvu. Ningĩ tũnamũvũtũkĩthya maminista monthe. Twamũvũtũkĩthya ma CEO monthe. Na itũ mũvũtũkĩthya twĩ mũkw'o. Twĩ ũmwenda kenda tũthũkũme. Kwoou ti nenda kyene. Memba ũũ aweta kĩĩ kavindanĩ kala makwosanasya mawoni ma ene nthĩ ĩũlũ wa wosany'a wa koti kuma wodinĩ ya Nzambanĩ. Syĩndũ ila twaneenanĩsya syũo katika finance bill nĩ syĩndũ ila sikwĩthĩa sikya affect kana syĩthi kũya nzĩ kwĩ ana viasala maitũ, business permit, kũkatĩthya syĩndũ sya kanzũ, na kwĩthĩa decrease revenue ya kaunti yitũ ya Kitui. Na nĩtwaneenanĩsya maũndũ maingĩ na ene nzĩ maumye mawoni, na maũndũ ala monthe molota nĩmakwĩthĩa mevika ovisinĩ wa gavana, na ĩndĩ makyũka mbungenĩ ya Kitui kenda tĩmavĩtũkĩthye na twĩmaseũvya methĩe maĩlĩte andũ maitũ. Kĩla kĩvo nĩ kwĩthĩa na finance bill nzeo, wĩse kwĩthĩa andũ maitũ ala mokũna viasala ti o mĩsyĩ, namo menomĩsya kaunti, kenda wĩse kwĩthĩa kaunti nayo nĩyatũngĩĩwa maendeeonĩ ala yatũa. Nzeke sya kwĩthĩwa na kaũ katĩ wa amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui na ũkava wa silikalĩ syĩthĩĩtwe syĩvũthĩĩswe vanene nĩ amwe ma amemba ma mbunge ii maiweta vai kaũ ũendee katĩ wamo na ũkava wa silikalĩ. Vena kaũ ũwetwa vano, onthe ũweto ũtevo wa kũimagine. Nĩenda kwasya silikalĩ kana ka assembly ĩĩ yaitũ tũthũkũmĩte nesa na ngavana, na twĩ na kaũ wowote na mũndũ yoyote. In fact, we are supporting, twendee na support manifesto ya governor to the latter, twĩse kwĩthĩa ene nthĩ nĩmathũkũma. Twĩ na mũuo wa kwĩkala nthĩ twambĩe kaũ, twĩ na mũuo wa kwĩkala nthĩ tũsyaisye andũ maitũ maendeea na ũthĩna. Ithyĩ nĩ maũndũ maitũ twenda ũthũkũmaa na kũthũkũma nesa. Ũthũkũmi wa vamwe katĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui na ũkava wa silikalĩ wĩthĩĩtwe wĩthingĩlĩlwa nĩ amwe ma atongoi ma mbunge ya kaunti ya Kitui na ũkava wa silikalĩ. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Onesmus Kyalo. Twĩtiana na ngewa ĩsu nĩ kana mũndũ mũka ũmwe kuma Makueni nũkwĩtya ũtethyo kũĩkĩĩthya kana mwana wake nĩwakwata ũiiti ĩtina wa kwĩthĩwa mwana ũsu e mwimbu ngalĩko ya kĩtuo. Kamwĩlĩtu kau kwa ĩsyĩtwa Cynthia Ndunge nũneethĩiwe na wimbu kĩtuonĩ kyake kya ngalĩko ya kw'oko kwa aka kuma mweinĩ wa nyanya mwakanĩ mũthelu. Inya wa kamwĩlĩtu kau Zipporah Mulwa nĩwakũlya avikĩĩe na kũtetheew'a kũiitĩthya mwana wake. Caleb Kyalo nĩwamathokea na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Kiboko Township, mwendo mũnini kuma soko wa Makĩndũ. Mũsyĩ vala mwĩĩtu ũyũ kwa ĩsyĩtwa Cynthia Ndunge ũla wĩna ũkũũ wa myaka 17 na nyinya wake Zipporah Mulwa mekalaa. Thĩna wa mwĩĩtu ũũ wambĩĩisye mwei wa nyanya na vala kw'oko kwake ngalĩkonĩ ya kĩtuo kwaimbie na kũete mathĩna vyũ o tondũ nĩkũelesya. Ilinianza mwezi wa 8 nikiwa shule, ndio nilianza kusikia uchungu hapo ndani. Alafu baada ya kusikia uchungu ndo ikaanza kufura polepole. Nikakuja nyumbani juu nilikuwa na mtihani. Nikaenda hospitali, wakanipea painkillers, nikarudi kufanya mtihani. Umo wa ũwau ũũ meweta kana mwei wa kelĩ mwaka mũvĩtũku atonywa sindano wa kwĩsũvĩa na ũwau wa corona, vala watonyiwe nĩvambĩĩsye na kũnyeea na kwĩtha na wimbu mũnini. Ateo tũkĩvikĩĩa mwei wa nyanya mwaka ũsu ũnavĩtũkie, maũndũ mathũka vyũ na wetha na wimbu mũnene. Savalĩ ya kũmantha ũiiti nayo yambĩĩsya. Mathi mbaka Makĩndũ Sub-County Referral Hospital, na vau asongw'a mbee na kũthi sivitalĩ mũnene wa Kenyatta National Hospital. Nikarudi kufanya mtihani, ikauma sana, ikabidi nimalize mtihani niende nyumbani. Nikaenda nyumbani siku yenye ilikuwa inafuata, nikaenda hospitali. Sasa ndo nililala Friday mpaka Tuesday. Ndo sasa hakuna kitu walinifanyia, wakanituma MRI. Venye walinituma MRI, tukarudi, wakanifanya operation. Sasa ndo hiyo, wakasema, kwanza walinituma Kenyatta immediately. Wakarudi tena wakaacha. Wakasema tuongojee results. Mimi ndio mamake Cynthia. Aligonjeka kuanzia mwezi wa 8. Tukaenda hospitali Makindu, akaenda akalazwa, akatuma Machakos, akaenda akapigwa MRI, tukarudi Makindu tena, akalazwa tena. Kutoka hapo akafanyiwa surgery, ikatolewa ikapelekwa Kenyatta, ikaenda ikapimwa. Kutoka hapo tukatumwa Kenyatta Hospital. Anaishi kwa shida, halali, anaumwa, vidonda zimetoka, hata zingine zinatoka nini, wadudu ndani. Kulala analala akiwa ame Yu tũneena Cynthia aĩlĩte ethĩwe kĩlasi kya kana, lakini ũwau ũũ nũmũkinyĩte nthĩ. Kwĩanana na livoti sya kĩũtaalamu wa kĩũma wa mwĩĩ na ila wamanyĩiw'e, nĩ kana ũwau ũũ nĩ mũthemba wa kanza yĩ mũo, na ĩla ĩkwataa nyama ila ithengeanĩe na mavĩndĩ kana cartilage. Ĩsyĩtwa ya kanza ĩno yĩsĩkanĩe ta chondrosarcoma. Inafura na mpaka vidole zinafura. Sasa lazima niweke pillow ndo nikae. Alafu kulala, nalala na shida sana juu lazima nilale vizuri, vidonda zisiharibike nikilala vibaya. Nyinya wake nĩwe wĩkwatyo wake, nũndũ o na kwĩthesya ndatonya. Mwana ũũ akĩyĩĩa andũ ma ngoo ya ũlau matonye kũlikĩla katĩ na kũmwĩtana, nũngĩ akakwate ũiiti, o na ethĩwa nũkũthi nthĩ sya nza. Mi ningeomba kama kuna mtu anaweza nisaidia, at least, hata kama ni hizo vidonda zitoke, nipelekwe hospitali zikaoshwe, ziishe. Juu zinaendelea kukua kubwa, zinakula, zinakula. Nafanya kazi ya kufua, kufulia watu manguo. Niko na watoto wengine, yaani wanne. Hatuna pesa ya kufika hospitali. Hata changamoto ni mingi sana hapa nyumbani. Nilikuwa naomba msaada wa matibabu atibiwe. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti ya Makueni. Na ĩndĩ twĩkwendea Cynthia kũvoa kwa mĩtũkĩ, na ũkethwa ũtonya kũtetheesya Cynthia, atongoi maitũ, ũkethwa wĩavikĩwa nĩ ngewa ĩno, tafadhali vikĩa mũsyai ũsu wa Cynthia, kana ũneenanie naitũ kwĩsĩla nambanĩ ũtũmane mũkuvĩ 23915, kana ũtie ũtũmani nthĩnĩ wa Facebook twĩ live, tũvikĩe na kwona kana Cynthia nĩwavikĩa na kũtetheka na kũkwata ũiiti ũla waĩlĩte. Cynthia nũvoa. Tũendeea nĩ kana ngavana wa kaunti ya Ilovi Johnson Sakaja nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa ala meũkwatĩkana na syĩko sya ũng'ei wa ndawa ila ivanĩĩtwe kũvikw'a masivitalĩnĩ ma ene nthĩ kauntinĩ ĩsu, aiweta kana nĩmekũvikĩa kwosewa matambya ma kĩ-mĩao. Ũũ nĩ ĩtina wa andũ atatũ kauntinĩ ĩsu kũkwatĩkana makuĩte ndawa na ngalĩ mũthemba wa Nissan kuma sivitalĩnĩ sya ene nthĩ kavindanĩ kala meyendete kũiteea mĩvea ya kĩmbene kana private. Ũũ nĩ ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ĩsu kũthooa ndawa sya milioni 244 na ila syĩvanĩtwe kũthiũũkw'a masivitalĩnĩ ma kaunti ĩsu, vala Sakaja ũkũweta kana ndevikĩĩa kwĩkĩwa kana kwĩw'ĩa tei ala mekwenda kũtũnga na ĩtina ũthũkũmi wake. Nũkũweta kana ũkunĩkĩli nĩwambĩĩsw'a nĩ maovisa ma kaunti me mwamba na DCI kũthũima kĩko kĩĩ na kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa onthe ala meũkonanw'a na ĩ kĩko. My county, whether you're an external party, no matter your designation, no matter your position, no one will be protected and there will be no sacred cows in this. So jana kuna watu ambao sitasema majina yao walitueleza ya kwamba kuna wale ambao wako na tabia ya uwizi na walikuwa wamepanga operation leo kuiba, na vile walituambia, tukawaambia basi waendelee nao ili tuje tuwapate wakiwa katika harakati hiyo asubuhi saa 11 tukielekea saa 12, tumeweza kuwashika vijana watatu ambao walikuwa wamejaza gari nzima, van nzima kama ambulance, wamejaza na madawa ambao tulikuwa tumezindua kwa wananchi wa Nairobi. Kwa miaka mitatu hivi, mahospitali zetu na mazahanati zimekuwa hazina madawa, wananchi wameumia. Ukienda kwa hospitali ukitibiwa, unaambiwa hakuna dawa, nenda ununue kule nje, na huyo ni maskini ambaye hawezi kuafford. Tumepata pia kumekuwa na uhusiano kati ya wale Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũendany'a naitũ. Teresia Mwende aalyũla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩthĩwa ngĩsyokethya mwendonĩ wa saa 3:30 nĩende na kũmanyĩthya kwa yu. Tiwa nesa. nĩ Mũtongoi TV. Kĩkamba kĩ